Hwb yw'r llwyfan dysgu digidol y mae Llywodraeth Cymru yn ei ddarparu ar gyfer athrawon a dysgwyr. Bydd eich plentyn yn defnyddio ei gyfrif hwb i wneud asesiadau personol ar-lein. Ond gyda'ch caniatâd chi, gall eich plentyn ddefnyddio'r canlynol yn rhad ac am ddim ar-lein. Miloedd o adnoddau dwyieithog, dosbarthiadau reithiol, Microsoft Office 365 gan gynnwys Word, Excel ac Outlook, G Suite for Education gan Google, Encyclopedia Britannica yn ei gyfanrwydd, meddalwedd llwyddiannus Just Too Easy a llawer mwy. Gwasanaethau Ychwanegol Hwb ydy enw'r arroddir i'r adnoddau ar offer hyn ac maen nhw ar gael trwy fewngodnodi unwaith. Ond cyn y gall eich plentyn ddefnyddio gwasanaethau ychwanegol hwb ar gyfer gweithgareddau ystafell ddosbarth a gwaith cartref, mae rhaid i ni gael caniatâd. Gall ysgol eich plentyn roi ffurflen caniatâd hwb i chi. Mae preifatrwydd eich plentyn yn bwysig iawn i ni. Mae hysbysiad preifatrwydd hwb yn esbonio pa ddata personol rydyn ni'n ei brosesu, sut rydyn ni'n prosesu'r data hwnnw a pham rydyn ni'n gwneud hynny. Gallwch ddarllen hysbysiad preifatrwydd hwb yn fan yma. Ein blaenoriaeth yw cadw data eich plentyn yn ddiogel, mwyn ei helpu i gyflawni ei potensial mewn amgylchedd diogel ar-lein. Mae 300,000 a mwy o defnyddwyr eisoes yn manteisio ar yr adnoddau dysgu dwyieithog a'r adnoddau digidol diweddaraf. Gadewch eich plentyn gael ei ysbrydoli gan addysg ddigidol y dyfodol drwy hwb.